Bale yn cael ei chwarae mewn i Ashley Stott. O, mae wedi mynd lawr a Gary Pinch oedd ar dacl a mae Lee Evans y dyfarnwr yn argoeddedig bod Stott wedi cael ei faglu. Cic o'r smotyn a chyfle i Mark Lloyd Williams. O, awdur dodol yn ei gosod i'n ddestlus i ail gol ar 15.